ARSA torfóttun héndilla 50-60 zon foijjonto jahannamor mazé foóñsai diyé de Mondur bútore Cáf Bazar hoó de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí ne añárar uggwá bái Yahya Khan buli hoine zibá cóhid óiye Mog bagiye maijjé de. Ibár babote social mediar mazé Mog ókkolor de héndilla NUG party, PDF party, dhoilla bodhoilla, mane ki bahana diyanar terrorist maijjé buli hoine fura duniyaire elan gorédde inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí Ustad Hálekor zubanor mazé ki hoiyé de ennán loi enar Abu Ammar Jununire bon goijjé de inor kessú hóbor loi añí onor hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, bála asón. Aijja óilde 7 tarík, 4 mac 2025. Baradar bái, hás gorí enar Mondur útore ze ekkán Cáf Bazar buli hoó, Cáf Bazar hoó de zaga hénanor mazé tokoriban héndilla tinnán foijjonto Mog fara loi ene héndilla ki asé, gáñthi asé. Ze ekkán gáñthi asé de hénnan Cáf Bazar no goilté, yá toba ze ekkán Boddaijja buli hoó, Boddaijja bridge fara ene hál farai motor fara félai ene bilor mazé hále rastar dunú kule ze ekkán Mog fara loi ene ze gáñthi asé. Ennanor mazé Ustad Hálek tara héndilla zobordosti gorí ene tara ki goijjé de, hamla goijjé de. Cáf Bazaror mazé Mog fara aró beci asé, bazaror fogottún asé, tar baade Boli Bazarot zade hone hon main road, Biccu road, hañsar loi ene Cáf Bazar félai motor ekkán asé, Nino Bazar golodi ekkán asé. Sairgán fañsgán asé boddó boddó Mog fara ókkol. Héçe bútore ze ekkán gáñthi loi ene Mog fara asé, ennanor mazé héndilla zin Mog bagir gáñthi ókkol yar military ttu kobza goijjé de asé. Gáñthi hénanor mazé hamla goijjé de héçe bútore, bilor mazé hále zenna asé ennanor mazé. Héndilla tokoriban 60-70 zon foijjonto héndilla Mog bagi ókkol accíl gáñthi hénanor mazé. 60-70 zon hín loi enar héndilla Ustad Hálek só aró oinno oinno manúic ókkol loi enar fúañti eksáte héndilla sairó háto gír dóri enar héndilla gorí hamla goijjé, ze hamlar duara Mog bagi basi faron na no da muckil ói giyói. Héndilla tokoriban 60-70 zon Mog asé de hínti tin bák gorí dui bák foijjonto héndilla Ustad Hálekor torfóttun aró mane ki fúañti sáti loi enar hamla gorónor duara sairó háttun héndilla tokoriban dui bák foijjonto ki gorí félaiye, jahannamot fasai. Tokoriban ala ze 70 zon 80 zon hísab goille 60 zon foijjonto, 55 zon foijjonto ki gorí félaiye, jahannamor mazé Mog bagi ókkol, Mog terrorist ókkolore jahannamor mazé fasai di félaiye. Aró Cáf Bazar hoó de zaga hénanottu tokoriban gáñthi hénanottu tokoriban sair zon foijjonto ziyata dóri félaiye. Ar kessú accíl de hín eddur ma foran loi enar hátiyar tátiyar félai enar dai enar ikka Boddaijjar uzu de héndilla Mog fara, Cáf Bazar Mog fara uzu goille hoó de héndilla yó fúna zar. Baradar bái, iba operation solai de héçe bútore zibá 4 taríkka operation solai ibar mazé, yar age 3 taríkka, 2 taríkka operation solai de hínor mazé zendilla hamla goilló, kintu héçe hamlar mazé edún manúic no more, ar hédun mane ki sóro samane no fa. Kintu Cáf Bazar hoó de na gáñthi zennanor mazé hamla goijjé de asé, ibar mazé beci beci moijjé, ar hédun sóro samane faiye. Hás gorí ene héndilla US dollar hísab goille 2-3 million thiañr edún ki faiye sóro saman ókkol ARSAr torfóttun héndilla Mog bagir gáñthittu ki gorí félaiye sóro saman ókkol faiye buli hoinar Ustad Hálekor zubanottú héndilla hoó de héndilla yó dehá zar. Baradar bái, enar sáñte sáñte hás gorí ene zibá añárar uggwá bái héndilla 3 taríkka zibá, mane ki 3 taríkka tin zagar mazé zibá hamla goijjé de asé, hás gorí Salifaram buli hoó, hás gorí ene héndilla hone hoban Tombiyo fara hoó de, Tombiyo Nimra hoó de eçe, aró oinno oinno zagar mazé dui tin zagar mazé hamla óiye de héçe bútore zibá añárar uggwá bái Yahya Khan buli hoine zibá cóhid óiye de asé. Ibar babote héndilla social mediar mazé Indonesian asé, Arkan Press News asé, tar baade Boraghat media asé, tar baade hone hoban PDF or media, dhoilla bodhoilla zin hone hoban, zedún Mog bagir media óite, NUG óite, zedún Mog ókkol, Yuhudi ókkol, kafer ókkol asé, tarar mediar mazé hoó de, hoó de héndilla Rohingya terrorist uggwá mari félaiye, Rohingya terrorist ore héndilla gorí ene laanot gorí maijjé, héndilla, héndilla goijjé buli hoine héndilla bout dhoilla bahana gorí ene fura duniyare social mediar mazé Twitter hoó de ibar mazé hás gorí ene Twitter hoó de ibar de ar hone hoban Telegram channel hoó de inor mazé ki gorí félaiye, tara gorom gorí félaiye. Aijja tokoriban 2-4 dinor bútore zibá Yahya Khan zibáre cóhid goijjé de asé ibáre. Baradar bái, hás gorí Yahya Khan tara ibá cóhid óiye de hondilla system loi hoile, ítara ek zagar mazé sairgwá manúic ambush goijjé de time hínor mazé hás gorí ene héndilla ítara héndilla Mog terrorist ore gáñthir mazé hamla goríbolla hoine tara giyé de time ibar mazé héndilla tokoriban 100 foijjonto héndilla Mog ókkol hone hoban 20-50 zon, 40 zon foijjonto Mog ókkol héndilla aiyé de eçe. Héndilla 40 zon foijjonto, 20-40 zon, 50 zon foijjonto óibo Mog ókkol héndilla murar bútottu aiyé de eçe. Hás gorí ítara sairgwá manúic, Yahya Khan só héndilla aró dui tin zon foijjonto sáñti bái, ítara total sair zon manúic ambush boicíl ek zagar mazé, zaga hénanor mazé tara zedún sóro samana guli gula zedún loi giyé, edún foijjonto loi ene tara héndilla Murar bútottu 42 zon manúic ókkol Mog ókkol áñçi aiyé de inoré dekí ene tará, ítara zobordost gorí ene ítara ki hamla goijjé. Hakikote tará hamla goittó giyé de gáñṭire, aró dháhattún asé, aró dháhattún asé, endilla dui tin dháhattún tíyai ene ar sair fañs zon só zonor dóre héndilla ambushor mazé boi ene gáñṭir mazé hamla goittó saádde, e thaim ibár mazé hás gorí ene ar héndilla Mog ókkol bilor mazóttun hono haman faár façi ene zetómman faáror bútottu aiyé de deikké, ítara aiyé de ítara ki goijjé, hamla goijjé. Aiyé de ítara hamla gorónor duara ítara sair zon ze zagattú ambush goijjé, hé zagattú zetómman héndilla Mog terrorist ókkol aiyé de deikké, tará sair zon hamla gorónor duara héndilla tokoriban bout Mog ókkol mari félaiye. Íbar mazé thaim tokoriban mazé 20-50 zon manúic Mog ókkol aiccé de, hér bútore 20-30 zon foijjonto ki gorí félaiye tará, tin sair zon ine mari félaiye. Héndilla Mog ókkolore, héndilla special gorí tará hamla goijjé, tará hamla gorónor duara Mog ókkole yó tarare héndilla fothafot juab diye, juab di baade tará hono guli hái na, hono moijjé de no. Ar matta zetómman beci urus torsore gáñṭir hañsé zetómman ze héndilla beci mani guli ókkol hátiyar ókkol maredde hóbor faiye, héndilla Mog bagir torfóttu wireless or mazé hotá hoiyé de, hér bútore gáñṭir bútottu ene bodda bodda helicopter non hodún asé, inore ki goijjé, hamla goijjé, ar drone loi ene tará héndilla helicopter zin asé, inore hamla goijjé. In loi ene hamla goijjé, hér bútore in uggúa zodi foijjé hoilé zagar mazé tokoriban de 20-50, 100 manúic táki hoilé 100 manúic booking ói zaibo, mori zaibo. Yar agottú añárar Rohingya báiyain edde bóin Bangladecor mazé fara bela sil ói giyé, hañsar mazé tiyar óile héndilla 200-250 uggúa drone loi ene uggúa hono helicopter félai ene ekkore 200-250 mari félai de, héndilla system. Te héndilla gorí nai tará hamla gorónor duara drone loi hamla goijjé, ar gáñṭir bútottu bodda bodda hátiyar loi hamla gorí baade toi ítara sair zonottún ekzon ki ói giyé, gáil ói giyé. Tará gáil ói diya yó Mog mari baade ítarattú zin gula accíl, gula sáf gorí furai zongonor duara héndilla gorí ene last or mazé Yahya Khan hoó de íbar héndilla sínar mazé ki óiye de, guli óiye de mara dóre bái. Zodi taráttu zodi héndilla zodi oso special bábe gula zodi tákito, ar ítarare mani ki no morito, ítara mukabela gorát tákito, mukabela goríle yó toi mani ki Allah taala tarare hefazot goitto. Lekin Allah to íbare mani ki jonnotot dibar mani ki asé de ubai tolla buli Allah taala ítara sair gua bái, to gua báire Yahya Khan hoó de íbare ki gorí félaiye, cóhid gorí félaiye. Baradar bái, hás gorí ene íba cóhid ói baade, héndilla aró tinnúa foijjonto sáti bái ene accíl fúañti, ítara zetómman gulir gura furai giyói, aró Mog bagi zetómman ze gáñṭir bútottu bodda bodda hátiyar loi estemal gorá cúru goijjé, drone loi ene zetómman estemal gorér, to baradar bái, ar tinnúa sáti bái accíl, ítara hono boitta goi zai no fare, tin, ar ekkán oinno zagar mazé foronor duara tará rattu ai no fare, te tará ar ki gorí no fare, hamla gorí no fare, to hono boitta ar tinnúa sáti bái accíl, in basi faijjé buli hoine héndilla Ustad Halekor zubanottún hoiyé de asé, ar hás gorí ene héndilla tará video message loi ene hoiyé de asé. Ar hás gorí ene héndilla sair gua foijjonto ziyata zin dóri félaiye, in Sambazaror gáñṭi hoó de héndilla Ustad Halek tará hamla gorí baade, e sair gua foijjonto last or mazé video message or mazé sair gua Mog dahái de, in óile mani ki Sambazaror gáñṭittú dóijje buli hoine tarár torfóttun elan goijjé, in óile dahá zar. Baradar bái, hás gorí enar ehón halotor mazé Mog bagi ókkolore din bodin héndilla ARSA r torfóttun zobordosti gorí hamla gorónor duara Mog bagi Mondur uore ehón thaimor mazé fol ói giyé. Ar Mondur uore héndilla Busidong, Rasidong ottu zodi Mog ókkol aiyé zodi hoó de óile tará doñse uzan aibálla buli ki no goré, kucíc no goré, kiyólla hoilé Mondur uore hoó de zaga hénnar mazé hás gorí fahari zaga de tolla. Toi ze hono ke uiththé hoilé zaga hénnar mazé ki Mog bagi uiththé hoilé mara háibo, military uiththé hoilé mara háibo, ze hono department zodi giyé zodi hoó de hoilé Mondur uore hámaká ki óibo, mara háibo. Mondur doóni zenten Mondur uore zodi giyé hoilé hono din ARSA loi no faribo, zodi ARSA ye zodi mukabela goré, zodi hoó de hoilé to Mog bagi loi no, Mog bagi thori no faribo. Kiyólla mane Mondur uore zaga asé de hín, becbak Rohingya ókkole beci sine. Kiyólla Rohingya ókkole fara beci de ere, Mondur uore Mog ókkol hom de no olla buli hoó na, Mondur uore fahari zaga de tolla buli hon dháhattú zai na, hon system gorí maille hon rastattú zai manúicore oli faribo, ar hon zagar mazé zai na héndilla Mog ókkol zira de boiye de zaga ókkol asé, gáñṭi ókkolor mazé, in beggín añárar Rohingya sáti bái ókkole zane de no olla buli hoó na, tará lorair mazé ki gorí no faribo, Mondur uore omra mani faribo. Baradar bái, hás gorí enar ehón thaimor mazé dui tin zaga, fañs zagar mazé añára, onorar yarattú héndilla 4 tarikké to 5 tarikké zin video tuli no hoiyí, ARSA r torfóttun héndilla special bábe video ókkol tuli ana óibo, onora mani ki sai fariba, hoinar mani ki hoiyé de, ódde ítara tuli ana aiccé hotá hoilla. Te hás gorí enar ehón thaimor mazé Mondur uore zin maramari ór, inor duara hás gorí zin Moloi Mosud tará asé héndilla bole Rohingyar cáf banai diye bole hodún, Mondur uore zin ókkol zimmadar ókkol asé Rohingyar, in beggún bole cáf. Mani cáf hoilé añárar decór mazé onora buzó to, íba uggwá mani ki beci boro manúic cáf. Ítara bole Rohingya ókkolore Mog bagir torfóttu cáf banai diye, ítara tabbe no bole, ítara cáf bole. Cáf ókkolore Mog ókkole dóri golai félai bade, lastor mazé ARSA r funor mazé ki gorí der, bazai der. E hotálla hoiddé baradar bái, Zodi murár bak zodi beggúnoré zodi héndilla adikká gobormente zodi hámela gorí, no zodi bak uggúa dóri félai, yían zodi hoó dóri, ar murár bútore bak nái buli no tháriba, bak dóri, uggúa dóri zeto ma félaiye, bagor só óite, bagor sánti óite, beggín hoçé asé, murár bútore asé. Already murá ibáttu ki no fura, bak no fura. Te yó, añára Háfez Ataullah sáfore zodi Bangladecór mazé hudán asé bon goijjé de, goltir sáte bon goille bon gorok, zodi bon goijjé de óile onora tháriba de ARSA team mithí ói falla, ARSA nojuwan ókkol hóthi ói falla, endilla zibonot no bosíba, ARSA ye endilla aba amar jununi, aró héndilla bak ókkol toiyar gorí diba de, te ibá ki háiye de, dóra háiye de, te hétolla hoiddé mora dóra báin. Joldittú joldi añárar hero Abu Ammar Jununi neeli faraban, ar hár ka hás gorí onor, Arkan decór mazé zin hero ókkole fight gorédde asé, Ustad Halekolla buli hoine beggúne dua goríba, ar zin sáti báiyain asé, beggúnolla dua goríba buli añárar torfóttu acá gorí. Ar zibá añára Abu Ammar Jununir hás gorí Bangladecór hókumote gireftar goijjé asé, Allaye rahámot diyar Bangladecór hókumotoré ibár ekká eri dibolla buli Allah taala rahám dók, te beggúne dua goríba acá gorí. Mora dóra báin, fara dile video bái beci share goríba, take fottek báiyain hásé de hinda gorí anar. ARSA zindabad, ARSA zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.